Etika batuk atau bersin yang baik dan benar. Nah, kenapa sih batuk atau bersin harus dilakukan dengan cara yang baik? Karena pada saat batuk atau bersin terjadi pelepasan virus dan kuman yang berasal dari pernafasan, baik melalui udara atau cairan dari dalam tubuh, yang mana dapat menular ke orang lain. Lalu bagaimana sih cara yang baik untuk batuk dan bersin? Yang pertama, gunakan masker agar udara atau cairan dari tubuh tidak keluar. Dan jangan lupa untuk rajin mengganti masker. Yang kedua, tutup mulut dan hidung dengan lengan. Jangan lakukan dengan telapak tangan. Yang ketiga, gunakan tisu saat batuk atau bersin agar kuman tidak menyebar. Lalu setelah selesai, buang tisu ke tempat sampah. Nah, untuk poin yang keempat, ini nih, buang tisu yang sudah digunakan ke tempat sampah. Yang kelima, cuci tangan dengan air mengalir dan sabun. Dan lakukan dengan cara yang baik dan benar. Terima kasih, semoga bermanfaat.